Daymo na maako nin dalaw, inian padagos na pigbiklad kan manehamiento kan Albay Provincial Jail. Sigun sa Assistant Warden kan Provincial Jail, inibilang lakda nga ni maibitaran ang paglakop nin helang sa mga PDL o persons deprived of liberty. Pagduduon pa kan opisyal, temporaryong suspensyon man sa naini, huli sa padagos man na paglangkaw sa kaso nin COVID-19. Base naman sa datos kan Department of Health o DOH Bicol. For April, nag-decide si Warden na gibuhon na Family Day, April 16 ang start, every Sunday yon. Obliga kami na for prevention, na dahil na mag-spread if ever man, na i-hold mo na temporarily until further notice. Paglilinaw sa nakanopesyal so lamenting and face-to-face na dalaw ang bawal, huli tamaako pa manliwat sindanin mga padara para sa mga PDL poon Martes sundo Biyernes. As long na na-meet nila yung required na na kaipuhan digde na pwedeng ipalaog, automatic man po yan. Sa presente, apwera sa COVID-19, pigmumonitor man kan Albay Provincial Jail ang iba pang helang na posibleng magburutwaan o rugnangunya na tag-init. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.